Hello, my people. Una good morning, good afternoon, good evening to una. My name na Owa Nado, my people. So today, another matter don come my table again. Yes, e don come my table, and he want make I chook mouth and make I talk am as I want to talk am or as I take see am. So now I say, okay, make I suffer do am. You know, small pikin, if you send am message, get as e take dey do am. So abeg, the way wey I take talk am, make you please, make you accept am like that. So brother ask me say, I wan divorce my wife. What can I do to make it easier for her? So na him brother ask me say he wan divorce him wife. He want make everything, make everybody go their way. Say wetin he go do wey e go take make am easier for the woman. Yes. Number one, before you dey say you wan divorce your wife, before you come by yourself come conclude now, brother, everything wey don dey happen since, wey don dey do chuku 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 for your eye, you don dey tell her since, you don dey warn her since, you don dey let her dey know say all this thing wey you dey do, as you dey do am so, I no dey like am o, the thing no dey gbadun me o, the thing no dey, you understand? You don dey tell am. That one na number one. And number two, you don still inform your family and her family, tell them say the way wey this thing dey, this thing wey don dey dey ground now, e go result to so so something wey e go make everybody share garri one day, one day o. And true true, the one day don come. You don do that one. So if you don do all those one, you yourself don really don check inside your mind, kokoko, look am well well, put am for ground, why na why why. Make you look am say, okay, e don really dey your mind, you wan really leave her. E dey your mind like that? Okay. Once e don dey like that, there another thing wey you go look into. She get children for you? Make I see whether you tell me whether you get children for you. Because if you get children for you, na im be say you already say cash go dey your hand. Yes, ego, na money, na everybody take dey live. Especially this era wey we come dey now, things dey very, very expensive, and everybody dey spend money gba, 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 like say na another thing. Do you understand? If she get children for you, then na im be say you go get big money small. No be say big one like that o, but at least you go get something, because these children, they go dey live. These children, they go dey eat. You no understand? So if the children wan dey with you, that one another thing. Go be like say, come be like say na only she. But if the children, she wan carry am say you wan leave am for her, that one another thing. So na you go dey give them money. You no understand? So all these things, na im be wetin you go do. Make sure say, especially this time wey we come still dey now, this computer world wey we come dey now, this 21 century, no, the thing don pass 21, na 23 century we come dey now. This 23 century now, you know say our women now, nothing be anything for them apart from money. You understand? Na money na im be everything. Na money be God for them. Na money be baba, na money be mommy, na money be everything, etc. wey you mention, na money. So if you know say that money don dey available, grand, then you go make am easier. Once she comot, she no go dey dey street dey do beggar. Once she comot, she no go dey dey street, she no come see cloth dey wear again, or she go come sell all her clothes, come take eat, or sell all her property wey she get from your house, come take survive. No, nothing like that go dey again. So if you know say that thing, money dey there, just mind your point say money. You understand? Every other thing wey I just talk, that one na the kindergarten. The primary for inside that primary school, na im be money. You understand? Bros, make sure say money dey so that you go give money to them if she wan dey with the children. But you no tell me now whether una get children, okay? Maybe na only her. If na only her, the money no too big wey you go dey spend, wey you go dey give her, make she carry comot, take go start business. You fit establish her. You understand? Person wey you give 5,000, give 3,000, 2,000, say, take start something wey you go dey do. Abeg, I want make we separate. I believe say you try. If na Nigeria, na im the woman dey, person wey you give 3 million, say make she take start business. Ah, you try na, and she don born for you, then you try. Make she take start business, make everybody dey, dey. So like that, you try. Okay? So na only this one, now we fit put mouth. You know say this time around now, people dey vex, everybody belle dey chu chu chu, dey get as e dey be now. But just make sure say you get money. As you talk am, I am divorcing my wife. What can I do to make it easier for her? Na money. Make sure you have money. Money that you are going to give to her to establish her, that one, you dey there. If una get children, as you no make me know whether una get children, if una get children, the money go big because you go need to dey take care of these children. you go need to dey send small small something dey go. If na only she, wahala no dey. Just find one amount of money wey you go give her, make she take go establish herself, make she take start something dey do. Even though say na Europe, bro, e no mean. Give her. If na 2,000 euro, give her. You understand? E no mean. Ehen. So like that, na that one na you go do. So I believe say anybody wey still come across this video, through this video, you still understand how you take do your divorce and how you take waka for everything. But for me, wetin I go talk, all this divorce of a matter and all these things, no be say some men no dey see the sign say this thing wey dem wan enter with that woman, say e no go last. But some of them dey think say maybe, ah, we can work it out, we can work it out, we can work it out. Na im dey cause am. And when you don dey go, you don dey go, you don dey go, you come see say usegbo badane. And for you to return back, go Igwezebau, e go come dey hard you because you know the stress wey you know wetin you don contribute, wetin you don put before you come reach Adesagbon. You understand? So to return back na im be the problem. So for that one, no be say una no know say this thing, but una wan just say, okay, make I try. Maybe if e no come work, we fit comot. Sometimes e no easy to turn back. E take strong person wey e get mind to comot for man house and to comot leave woman, say, I no want again. E no easy because that person know how he or she don take try. You understand? So my advice to you wey wan come still watch this video, abeg, if you just see say aunty character, e be like winch and wizard, just suffer quit now. No let am, no come enter. After you don enter, especially maybe don born one, born two for you, you know that music wey dem dey sing. E don born, e don born, e don born, e don born, e don born. Dem come dey sing am for your ear. You no come fit do wetin you suppose to do. So my people, na this one na I go chook mouth reach, make e no too long. So thank you so much. And you wey come dey watch my video, Baba God wey dey heaven, na him go bless you. You wey dey share my video, God wey dey heaven, na him go bless you. You wey still dey look me, dey tell me say, ah, even though say I no dey here, but I know say for your mind dey say this small girl, this small girl, this small girl, see her eye, see her nose. God go bless you. Anything wey you do, positive or negative, God go bless you. Runda amakon aiwan. Thank you so much, my people, and have a wonderful day. Bye bye.